je m'enfonce dans la nuit comme dans un tunnel. Ce tube noir et sans abri où le rêve m'a si souvent engagé. Il a plongé. Je pense tout à coup. Il a plongé. Pendant que les SS prennent position, Stéphane fait tomber son pantalon. Il enlève sa chemise qu'il a fendue pour cela. Il se retrouve nu devant le peloton. La nudité, la proximité de l'eau, provoque sa crise habituelle. Il tremble de tous ses membres. On croit qu'il va tomber. Il a tous les symptômes de la peur, de la terreur devant la mort. Le colonel a un rire de mépris. L'ordre est donné. Stéphane fait un brusque tour sur lui-même et il plonge. D'un mouvement superbe, il plonge. Mouvement qui hante toujours mes rêves. Shadow crie feu. Trop tard. Stéphane lui a échappé. Il regarde son corps s'enfoncer. Remonter. Bleuir. Stéphane est mort. Il lui a échappé comme il a toujours su. Sans parole. D'un seul mouvement. D'un mouvement superbe. Et c'est ainsi que cela s'est passé. Comment puis-je le savoir, seul dans la nuit au bord de l'eau? Je ne le sais pas, je le vois. Je vois Stéphane se débattre dans l'eau. Je vois son corps plonger. Remonter presque à la surface. Je le vois maintenant mort. Il a quitté la ville. Il a échappé à la force, au pouvoir, qui semblait l'enserrer de tous côtés.